Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongo lasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe lasu la bonu bwa wenge dimala olanga o kalata Yeremia bepasi mwalalo na ewo mwemba mundemlalo na dimalanga mo esele dilonge senga a mudimo. Senga mudimo tinbe lela muya nako tiwa o Golgata nawe dinyo lango a sango na poi o niente mongo su gamba wanye omoi onyo lante tango e wanye omoi wamone mondo dongamen o sungamba sungamba tongwyane yalango weselena omulema mwamu obonu bwa wenge esiki meye okenge ngao ozina la Yesu Kristu. Amen. O ninkala tia Yeremia bepasi mwalalo ne wo mwemba mlonde mlalo abisa be bisona na tondiwa ndola bundea o nyola nikande na madutano wa na muyao. Amen. A ba ndolo o Kristo Yesu. Yende museya museya mwa muwekelasu mwena mubemsabe onyola matoi ma mutopeda mudi nde onyola biso bese na tondi wa ndola bundea onyola nika nde na madutano wana muyao bona tete na bona yeye yene wele bopse moto nyolo na alange eyala loba yene wele bopse moto nyolo na asenge bolanga bwa eyala loba nde senga doila loba nyika nyende biso di mene libeyedi di pepe lina momene tete nde amabola ya bisomo amabola pe nde bisomo tongo yana suwa bele leyala tongo yana mudimu au mena monde mabolena esole edonga me mudimu asu te na jembana doilongola wa tete nde dima bimse abandolo o Kristo onyola bonu bwa wenge ninka nde nye mpuli mwamu na ndota na kata moyo mwebedi na nalangi na olangi na dilangi na disengi doila semekakale diwele nde osenga doila Yehova momene dimakwalisane biso nde moto te onyola nje mombo emo na tondi wa ndola bindea onyola nikande na madutano wana muyao senga la doila loba momene dimabola moto abe diwengisa e tamba ponda mene mbumninga wenge o tete na njiba kekise obulu mwaso mwa yo na oniponda ngana tano nde o esua nene nde kekelalo la Yehova diboki mene na bwemba na esua baboy na wele o langa juke alalo nyai ni pepe jesele na doi la loba e nde la loba momene di londe biso matoi di londe biso mlema na di wele odangwa kaponda mpuli mwao nde na mbaki nya babi na babenmo nde babene bepena mo ana mseyalao onyola owa na mba onala Yesu Kristo. Amen. Etenge ntete na bole wa masuma. Onyola yene yala wa bidi no biso wenge. Esele ya sango. Na iwele jose beda su ya bana bongo. De na diwele dangwa we bukedi. Be bukedi bawa momenolele no Kristo Yesu. Otangala sula bunya tenge. Yehova lobala ndedi na la jongisela su. Esele na o nyola yene yala. Obon ba wenge. Oh, nga mkusande, nga mnanyuwe, nga mutabiboa, nga nuchakabe, nusibiane pe, numaloa be, numadakabele, mabanda be, nga nu numabuwende tete awelesinga do ilongo kana etengeno na bitemedi bao bibende kaponda bitemedi ba mudimo au mwena monde mu masebe mo musengi pete do ilongo mabulana awelebe diwengisa e kaniponda nyena Stefano watano dio le awele keke awele sombise awele osesa nde na jakwa onyola babina bamasingise mosese tete na lobala jongisela su mabele nde owa onyola mundi mwasu na ekombo asu te na bene bekombo bese na bele pe owa onyola mwemba mongo esele na ndoti ebe mbale na mwemba bwe ngombwele ojemba bele na bamabwe wa nyongi badongamene wa omudi na ombale odina la Yesu Kristo. Amen.